Hola, Happy Amigos, con ganas de aprender. Soy Dani y hoy os propongo un juego de preguntas y respuestas sobre los mamíferos. ¿Sabéis cuáles son los dos únicos mamíferos que ponen huevos? Vamos a ver tres posibilidades. El rinoceronte y el elefante, la tortuga y el murciélago, y el ornitorrinco y el equidna. ¡Anda! Son el ornitorrinco y el equidna. ¡Qué curioso! Vamos a aprender un poco más. ¡Mirad, mirad! Los únicos mamíferos ovíparos, es decir, los únicos mamíferos que se reproducen por huevos, son el ornitorrinco y esta especie de erizo llamado equidna. El resto de los mamíferos son vivíparos, porque se desarrollan dentro del vientre de su madre y nacen directamente de ella. ¿Queréis ver cómo nace un ternerito? Mirad, mirad. ¡Guau! ¡Es alucinante! Bueno, ya sabemos que la mayoría de los mamíferos son vivíparos. ¡Vamos con otra pregunta! ¿Sabéis cómo respiran los delfines y las ballenas? Vamos a ver qué nos proponen. A través de las branquias como los peces, a través de los pulmones o a través de la piel. ¡Anda! Los delfines y las ballenas respiran a través de los pulmones, justo como nosotros. ¡Como todos los mamíferos! Los delfines y las ballenas, al igual que todos los mamíferos, tienen respiración pulmonar. Los mamíferos marinos, aunque no lo parezcan, también tienen pulmones. Lo que pasa es que aguantan muchísimo tiempo sin respirar. El récord lo tiene la ballena azul, que aguanta 50 minutos debajo del agua. ¡Qué barbaridad! La ballena azul aguanta casi una hora sin respirar. ¡Es increíble! Bueno, vamos con la última pregunta. ¿Tienen pelo los elefantes y los hipopótamos? Sí, tienen pelo. No, ¿son calvos o solo los elefantes? ¿Qué pensáis? ¡Anda! ¡Sí tienen pelos! ¡Vamos a verlo! Tanto los elefantes como los hipopótamos tienen pelo. ¡Mirad, mirad! De hecho, todos los mamíferos tienen pelos o lo han tenido alguna vez. Aunque parezca mentira, hasta los delfines, cuando son pequeñitos, tienen algunos pelos alrededor de la boca. Aunque es verdad que los pierden cuando se hacen adultos, porque la naturaleza es muy sabia y así pueden nadar más rápido y mucho mejor. ¡Hala! Todos los mamíferos tienen pelo, hasta los delfines y las ballenas. ¡Molan los mamíferos, eh! ¡A mí me encantan! ¡Adiós, Happy Amigos! Espero que siempre tengáis ganas de aprender. ¡Hasta el próximo vídeo!